Governu liuhusi Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál husu ba veteranu sira atu hahú hakerek istória kona-ba ida-idak nia partisipasaun iha luta libertasaun nasionál, hodi nune'e bele hakerek iha monumentu ne'ebé governu sei harii iha postu administrativu iha territóriu laran. Sekretáriu Estadu Kombatente Libertasaun Nasionál hato'o kestaun ne'e bainhira halo sosializasaun ba komunidade suku Maudemo, postu administrativu Tilomar, munisípiu Covalima, kinta semana ne'e. Ita-boot sira tenke hakerek ita-boot sira-nia istória hahú ohin. Fila ba ida-idak halo reflesaun. Ita-boot sira-nia isin la bá ona iha semitériu espesiál ka Jardim dos Heróis. Mas ninia istória Estadu tenke prepara fatin hodi konserva. Mas para atu hetan ida-ne'e, la'ós Estadu mak hakerek. Ita-boot sira indivíduu ida-idak mak hakerek ita-boot sira-nia istória. Para ninia isin-lolon ne'e hakoi iha rate públiku. Rate ne'e mak diferente. Maibé ninia istória kontribui iha luta ne'e tenke mosu iha ninia biografia, hanesan ohin ha'u konta uitoan liu, ha'u aprezenta an ba ita-boot sira. Hodi Estadu bele prepara fatin konservasaun da istória de luta libertasaun nasionál. Rai iha ne'ebá. Ne'ebé se ha'u-nia istória ne'e badak hanesan ne'e, tau pájina ne'e, lalika buka atu inventa. Lalika foti ema seluk nia istória hodi inventa tan. Tanba peskiza da istória ne'e, ema kuandu bá lee ona, ema mós sei buka to'o nia na'in ne'e husu: Señór, ita-boot nia istória be ha'u lee ne'e mak ida-ne'e, ita-boot nia istória mak ne'e. Mas iha tempu ne'e ita-boot iha ne'ebá ne'e ho sé? Ha'u mós la hatene ida. Nafatin tama iha korredór ai-sasi'ik. Responsavel veteranu Zona Tilomar, João Jalo, sente kontente ho programa governu ne'e, tanba bele fó benefísiu ba veteranu sira. Tuir, ha'u mai tuir programa ne'ebé Konsellu Veteranus Nasionál ka Rejionál Timor-Leste nia programa atu sosializasaun ho buat pontu tolu ne'ebé ohin protokolu fó-hatene ida-ne'e. Maka ha'u mós mai akompaña Sua Exelénsia mai. Tanba nu'udar uma-na'in, sira-nia uma ne'ebé uluk sira tau hela, tau hela. Iha funu laran tau hela, tau hela. Ne'ebé molok sira atu fó-hatene mós, sira sei liu sira-nia uma. Ne'e mak ha'u mai hamutuk. Iha fatin hanesan, Prezidente Konsellu Veteranu Kombatente Libertasaun Nasionál Covalima mós husu ba veteranu iha munisípiu Covalima atu apoiu polítika governu ida-ne'e. Sekretáriu Estadu ne'ebé maka agora hato'o tópiku tolu, programa tolu maka mai iha ami ne'e, buat hotu-hotu ne'ebé maka deside tiha ona husi lei, i ami veteranu postu administrativu Tilomar, ami kontente ho haksolok, i ami kontente di'ak liután, tanba buat hirak ne'e relevante tebetebes atu fó benefísiu ba ami-nia jerasaun. Durante atividade sosializasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Kombatente Libertasaun Nasionál fó mós tempu ba veteranu sira hodi husu asuntu balun ne'ebé iha ligasaun ho programa governu ne'e. Atividade ne'e hetan seguransa másimu husi PNTL no F-FDTL iha munisípiu Covalima. Abraão Amaral, António Correia, GMN.